Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Анастасия Лангина. Юпа уйӑхӗнче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Унта 150 ҫӗршывран 20 000 хастар яш-кӗрӗм хутшӑнӗ. Ҫав шутра Чӑваш Енри хастар ҫамрӑксемпе волонтерсем пулӗҫ. Кун пирки эпир регион делегацине хатӗрлекен комитет членӗпе Станислав Трофимовпа тата волонтерсене хатӗрлекен центр ертӳҫипе Юлия Егоровӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Станислав, Юлия. Сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш ҫамрӑкӗсемшӗн ҫак форум ҫав тери пысӑк форум шутланса тӑрать. Эсир вара ҫав шутрах пӗрремӗш хутшӑнакансем пулатӑр. Мӗн кӗтетӗр форумран? Фестиваль программи ҫав тери пуян пуласса шантараҫҫӗ. Эпир хамӑр хутшӑнатпӑр-и, ӑна пӗртек пӗлеймастпӑр, мӗншӗн тесессӗн кашни участникӑн собеседовани иртсе конкурса хутшӑнса каймалла. Ҫавӑнпа та, анчах та пирӗн каяс килет, чӑнах та ҫак форум вӑл чи пысӑкки пирӗн ӗмӗрте. Унта 20 000, вот шутласа пӑхсассӑн, 20 000 ҫамрӑк, пурте маттур, пурте хастар. Вӗсемпе паллашса, пӗр эрне пурӑнса, тӗрлӗ информаци илсе, вӑл питӗ пысӑк пирӗн валли, чӑнах та сӑмахсемпе каламашкӑн питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпир унта питӗ каясшӑн. Хамӑн валли эпӗ питӗ пысӑк опыт Чӑваш Ене илсе килесшӗн, мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ ҫамрӑксемпе, тӗрлӗ ҫӗршывран ҫамрӑксемпе калаҫса, мӗнле хамӑн ӳсмелле, мӗнле тӑван ҫӗршыва пулӑшмашкӑн тӗрлӗ проектсем илсе килесшӗн. Вӑл маншӑн чи пӗрремӗш тӗллев ӗнтӗ. Ман валли фестивалӗнче вӑл волонтерсен ӗҫне йӗркеленӗ енӗпе ҫӗнӗ пӗлӳ илесси. Мӗншӗн тесен ҫак пӗлӗве эпир хамӑр республикӑра ирттерекен мероприятисенче те усӑ курма пултаратпӑр. Акӑ каласан, 2015 ҫулта пирӗн республикӑра ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен Европа шайӗнчи ӑмӑрту пулса иртрӗ. Ҫак ӑмӑртура эпир 500 ҫынна яхӑн волонтер ӗҫне йӗркелерӗмӗр. 2013 ҫулта унччен эпӗ Хусанта иртекен ҫамрӑксен универсиадинче пулса килтӗм. Унта волонтер пултӑм ӗнтӗ. Ҫавӑнпа Хусанти волонтерсен ӗҫне йӗркеленӗ опыта эпир хам республикӑра мероприяти ирттернӗ чухне 2015 ҫулта усӑ куртӑмӑр. Халӗ те эп ҫак опыта хам республикӑна илсе килес тетӗп. Унсӑр пуҫне фестиваль ман валли вӑл урӑх регионта пурӑнакан манӑн туссемпе тепӗр хут тӗл пуласси. Мӗншӗн тесен эпир хальччен нумай тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче тӗл пулнӑ. Нумайӑшӗ ман туссенчен фестивале те пыма шут тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа фестивальте эпӗ вӗсемпе тепре тӗл пуласса шанатӑп. Чӑннипех те фестивалӗн мероприятисем питӗ интереслӗ пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа ман шутпа кашни ҫыннӑн фестивале килнин, ҫавӑнпа та ҫынна фестивале килнине кичем пулмасть. Ҫак кунсенче волонтерсен центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ырӑ кӑмӑллисен шутне лекес тесен ӑҫта тата хӑҫанччен пӗлтерме юрать? Мӗнле пахалӑхсене кура эсир вӗсене суйлатӑр? Ҫавӑн пек темиҫе кун каялла эпир волонтерсене хатӗрлекен центрне уҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек центр вӑл Раҫҫейре 21 центр кӑна. Ҫавӑнпа 21 центртан пӗр центрӗ пирӗн республикӑра уҫӑлни ман шутпа вӑл питӗ хавас. Пӗтӗмпе фестивале хатӗрлеме 5000 волонтер пулӑшӗ. Ҫак 5000 волонтер хушшинче 50 ҫын вӑл пирӗн Чӑваш Республика волонтерӗсем пулӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Республикинчен 400 ҫын ытла волонтер пулма шут тытнӑ. Ҫак волонтерсене эпир пурне те собеседование чӗнӗпӗр. Ҫак собеседованисем пирӗн ака уйӑхӗнче пулса иртӗҫ. Заявкӑсем пуш уйӑхӗн вӗҫӗччен йышӑнаҫҫӗ. Заявка парас тесен фестивалӗн официаллӑ сайчӗ ҫине кӗмелле те заявка парса хӑвармалла. Хӑш пахалӑхсене ытларах эсир пӑхатӑр вара? Собеседованисенче кашни кандидата эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусем паратпӑр. Ҫак ыйтусем парса эпир кандидатсен мотивацине тата урӑх тӗрлӗ пахалӑхӗсене хак паратпӑр. Вӗсен ытти ҫӗршывӑн чӗлхисене пӗлнине тӗрӗслетпӗр. Ушкӑн йӗркеленӗ хыҫҫӑн шӑпах хатӗрленӳ пуҫланать. Мӗнрен тӑрӗ вӑл? Уйӑрса илнӗ ҫынсемпе эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ тренингсем ирттеретпӗр. Ҫак тренингсем хушшинче вӑл Ҫынсемпе пӗр-пӗринпе паллашасси, тӗрлӗ пахалӑхсене лайӑхлатасси тата унсӑр пуҫне эпир волонтерсене фестиваль пирки ытларах каласа паратпӑр тата ытти тренингсем ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне волонтерсем пулма эпир пирӗн атте-аннесене тата асатте-асаннесене те йыхӑратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫынсене эпир кӗмӗл волонтерсем тесе чӗнетпӗр. Кӗмӗл волонтерсем халӗ Раҫҫейре нумай аталанаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра та эпир ҫак кӗмӗл волонтерсене аталанма тытӑнатпӑр. Фестивале пыма та вӗсене йыхӑратпӑр. Хатӗрленӳ шӑпах форум пуҫланиччен пулӗ. Хатӗрленӳ ҫулла пулӗ тата юпа уйӑхӗнче Сочине ҫитсен тепӗр тренинг пулӗ. Вӑл тренингра пирӗн волонтерсем ӗҫленӗ ҫӗрте пулаҫҫӗ, мӗнле ӑҫта мӗн вырнаҫнине пӗлеҫҫӗ тата хӑйсен мӗн тумаллине вӗсем пирки каласа параҫҫӗ. А форум лапамӗсенче, куравӗсенче пирӗн Чӑваш Республикинчен 125 ҫын хутшӑнма пултарать. Вӗсене вара мӗнлерех суйласа илӗпӗр? Хальхи вӑхӑтра кашни форума каякан ҫын вӑл заявка парать. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре комисси пухӑннӑ. Ҫав комиссине эпӗ те, Юля та кӗрет. 10 ҫын ытла вӗсем ҫак конкурсантсене пӑхаҫҫӗ. Чӑнах та, 125 ҫамрӑк ача вӑл пӗр енчен нумай та, анчах та пирӗн хальхи вӑхӑтра 600 ытла заявка панӑ. Пӗр вырӑна вӑл 4 ҫын патне эпир ӑна шутлатпӑр питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ҫак 125 хушшине вӗсем спортсменсем те, юрлакансем те, ташлакансем те, тата ҫамрӑк ученӑйсем те кӗмелле, ҫамрӑк журналистсем те питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак форумра ҫамрӑксен пресс-центрӗ те пулать. Вӗсем унта вӗренсе, тӗрлӗ репортажсем туса пирӗн Чӑваш Енре кӑтартаҫҫӗ. Вӑл питӗ интереслӗ тата питӗ пысӑк опыт. Форум пирӗн 6 кун хушшинче пырать. Ҫак 6 кун хушшинче кашни ҫамрӑкӑн пӗр площадкӑра хутшӑнмалла. Вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗр кун хушшинче вӑл площадкӑра йышӑнса, тепӗр кунсенче вӑл тӗрлӗ площадкӑсене хӑй выбрать туса каять. Анчах та форум умӗн эпир Чӑваш Енре икӗ делегаци кӗтетпӗр. Икӗ делегаци пирӗн Чӑваш Ене килеҫҫӗ. Вӑл Океанийӑпа Филиппины хӑйсем килесшӗн пулсассӑн эпир республикӑра эпир кӗтетпӗр. Вӗсем икӗ виҫӗ кунлӑха пирӗн культурӑпа, пирӗн ҫамрӑксемпе паллашса тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫак форум, чӑнах та, вӑл пирӗн валли питӗ пысӑк масштаблӑ мероприяти. Ҫавӑнпа та пурте ҫак форума хатӗрленсе кашни ҫамрӑка эпир форума каймашкӑн чӗнетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек форум вӑл пирӗн ӗмӗрте урӑх пулмасан та пултараять. Ҫавӑнпа хамӑр та каятпӑр тесе шанатпӑр. И хамӑр республика валли тӗрлӗ проектсемпе ӑс-тӑн илсе килетпӗр тесе шанатпӑр. Форумӑн тӗп тӗллевӗсене мӗнре куратӑр? Чи пысӑк тӗллев вӑл форумра тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан ҫамрӑксем пӗрле калаҫса, тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклесе хуравсем тупмашкӑн. Хальхи вӑхӑтра тӗнчере питӗ нумай ыйтусем, вӗсем кашни ҫамрӑка интереслӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак калаҫу дискуссии пулса тӗрлӗ ыйтусем тупатпӑр тесе, пӗрле ӗҫлеме пуҫлатпӑр тесе шанатпӑр. Хальхи вӑхӑтра пӗр-пӗринпе калаҫмасӑр ӳсме май ҫук тесе шутлатпӑр. Эпӗ те тепӗр та хушатӑп. Станислав каланӑ тӑрӑх фестиваль чӑннипех те 6 кун пулать. Анчах та тата тепӗр кун юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Мускавра пысӑк шествие пулса иртет. Ҫак шествине Мускавра пурӑнакан студентсем тата ытти ҫӗршывран килнӗ делегацисен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнӗҫ. Калаҫушӑн пысӑк тав. Сире те пысӑк тав. Чӗнӗшӗн питӗ пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.